Ttḥessiset. Lḥuriya, lḥuriya. D acu d lḥuriya-agi? D ttesriḥ i yettqellib bunadem ad iḍebber f iman-is, ad itbeɛ ṛṛay-is, ad ixdem ayen yebɣa netta, mebla ma yettaɣ awal n wayeḍ. Deg leǧnas merra n ddunit tura, ttenkaren ilemẓiyen, ttqelliben ad serrḥen iman-nsen seg leɛwayed imawlan-nsen. Wa yeqqar, ur neḥwaǧ ara ddin, Ṛebbi ulac-it. Wayeḍ iqqar, ur ḍewɛeɣ ara imawlan-iw. Acḥal i nufqen ɣef ddula n tmurt-nsen. D tidet, ddunit tettaf iman-is ass-agi di lḥala n nnfaq. At ddunit ɛni ufan lḥuriya-agi ttqelliben neɣ mazal? Ilemẓiyen irewlen deg uxxam, ɛni ufan ayen ara yesserwun ulawen-nsen? Timura iqelben lḥuriya sɣur wid iḥekmen fell-asen zik, ɛni ufan ayen yettqelliben ulawen-nsen? A leḥbab, ur ufin ara, alaxaṭer win irewlen ɣef Ṛebbi, win yettqelliben ad t-yettu, ur yesɛi ara leɛqel. Ɛni mačči d Ṛebbi i ten-ixelqen? Ɛni mačči d netta i asen-ifkan leḥwayeǧ irkul, yis ara ferḥen? Igad-agi qelben kan iman-nsen ɣef lɛinṣer n kul lxir, ttqelliben lɛinṣer yettgiggen seg lǧehnama, anida tettwaf ara lehna, lameɛna ḥaca leɛtab n dayem. Leɛca ɣriɣ taḥkayt ɣef yiwen ilemẓi n 20 n ssna deg leɛmer-is, izedɣen tmurt Indunizi. Acḥal yuggad, alaxaṭer yiwen wass isla tebɛen-t lpulis ɣef kra n ccer i yexdem. Ur yeẓri wara anida ara yeffer iman-is. Imawlan-is tebɛen Ṛebbi, yerna d lecyax iseḥfḍen i wiyaḍ abrid n luqam. Lameɛna Ɣani inufeq fell-asen, ittaxer deg uxxam alaxaṭer yeɛya deg luqam-agi. Ibɣa ad iẓer ddunit, ad itbeɛ ṛṛay-is, ad ittu Ṛebbi n imawlan-is. Akken ittqellib lefṛaḥ, iḥseb ad t-yaf di lǧiwaj. Yuɣ tameṭṭut, iqqim yid-s i kra lweqt. Dɣa yebra-yas imi ulac lehna deg uxxam. Ittaxer seg temdint-nni anida yezdeɣ, iruḥ ad iqleb wanda nniḍen, win ara t-iɛawnen ad yaf lḥuriya i yettqellib. D tidet, iffeɣ d ḥerri seg lḥekma n imawlan-is, lameɛna yufa mazal ixaq, mazal ur yufi wara lefṛaḥ i yeḥseb ad yaf imi yetbeɛ ṛṛay-is. Isɛa leḥmum aṭas, icekklen ṛṛuḥ-is armi yufa iman-is di leɛtab ameqqran. Acḥal i yefṛeḥ imi yeḥseb yufa lɣit. Akken iṣeffer seg umkan ɣer umkan, yufa yiwet tmeṭṭut i s-yefkan agus ittusemman lǧemat. Win yebɣan ad yerbeḥ deg ddunit, yelzem-as kan ad yels agus-nni seddaw llebsa-s, dɣa ad yaf lxir u rrbeḥ sɣur-s. Ɣani yufa d ṣṣeḥ. Deg wasmi yeqbel agus-nni yerbeḥ, yesɛa lkuraǧ, iẓewwer. Ulama ittnaɣ netta d leḥbab-is, ala d netta i yeffɣen d lɣaleb fell-asen. Yiwen wass, akken ibda ad yaf iman-is, amzun texṣer tazmert-nni i yufa deg lǧemat i as-ittunefken. Qrib i yufa iman-is deg ifassen n lpulis, wissen amek i yemneɛ. Amdakkel-is yukel-as ad iruḥ ɣer leflani ifehmen swaswa lecɣel-agi merra, iruḥ ɣur-s. Ɣani iqɛed iman-is ɣef lmeṭraḥ deg uxxam useḥḥar i s-ifkan agus nniḍen. Inna-yas: "Tura ad tafeḍ zzher, alaxaṭer tazmert ilan deg lǧemat-agi tif tazmert i tufiḍ deg wayeḍ. Tura ulac ayen ara tugadeḍ, ruḥ, sken iman-ik i lapulis, ur izmiren ara ad ssersen afus fell-ak." Beɛd cwiya, lapulis ṭṭfen Ɣani, rran-t ɣer lḥebs, wwten-t, uqmen-as trisiti, lameɛna Ɣani ur yeɛteb ara merra. Uɣalen serrḥen-as lapulis, itbeɛ abrid-is, ifreḥ imi yufa swaswa ɣef iḥeckulen-agi i as-ittunefken. Ulac lxuf fell-as, ula ɣer lapulis. Lameɛna ulama ittkel ɣef iḥeckulen-nni, Ɣani ur yufi wara lehna i yettqellib. Akken ittḥebbir ɣef leḥwayeǧ-agi merra, issuter iman-is: "Lukan ad iyi-truḥ tazmert-agi ay sɛiɣ di lejmat, acu ara xedmeɣ imiren?" Dɣa s lxuf d ccek deg wul-is, iruḥ ɣer useḥḥar nniḍen imechuren. Winna yenna-yas ad ikker kul iḍ ɣef 1 ad iruḥ ɣef sebɛa lebyur, ad icucef iman-is deg mkul yiwen s sebɛa ibidunen n waman ittwajebden seg lbir-nni. Ay d lɛaǧeb ayen ara amnen medden imi ttqelliben lefṛaḥ d lehna. D lɛaǧeb imi ttamnen leḥwayeǧ am igi, lameɛna ugin ad amnen awal Ṛebbi. Ttkellen axir ɣef lekdeb n wid itebɛen Cciṭan, rewlen ɣef win izemren kan ad sen-yefk lefṛaḥ ittdumun. I iḥṛec Cciṭan, acḥal ay d axeddaɛ! Medden msakit sɛan nniya ad t-amnen. Ma d Ɣani, yuɣ awal useḥḥar-nni, mkul iḍ ikker iruḥ ɣer lebyur n tmurt-nni, icucef iman-is deg sebɛa ibidunen n waman, armi yesɛedda sebɛa lebyur. Acḥal i yewɛer ccɣel-agi fell-as! Acḥal ay semmḍit waman! Yerna yugad lweḥc i yufa zdat lebyur-nni lweqt mi gganen medden nniḍen. Mi ikemmel ccɣel-agi merra, aseḥḥar yenna-yas: "Tura, uqbel ara tesɛuḍ lǧemat-ik ajdid, yessefk ad tuɣaleḍ ɣer yemma-k, ad tqebleḍ sɣur-s ttriḥ, ad tetbeɛeḍ abrid-agi ajdid." Ah, annect-agi ur izmir ara Ɣani, ala xaṭer yessen yemma-s ad tezɛef fell-as, ur tettqebil ara ad itbeɛ abrid ssḥur. Ɣa Ɣani, akken yessexṣer iṣurdiyen-is merra ɣef ddeɛwa-agi, ittaxer ɣef useḥḥar, mebla agus-is ajdid ara t-ismenɛen seg mkul lhemm. Yiwen wass, akken iteddu deg ṭumubil netta d leḥbab-is, ṭumubil-nni ineqlab-d. Lameɛna aqcic-nni imneɛ. Yufa iman-is di temdint anida ultma-s d tacixet di lakul imasiḥiyen, yeɛni lakul n wid itebɛen Sidna Ɛisa. Acḥal ay tefṛeḥ ultma-s ad t-tẓer! Iqqim ɣur-s kra n wussan, tehder-as ɣef win izemren ad t-iserreḥ seg iḥeckulen-agi merra i t-icekklen, ad s-yefk lehna. Tikkelt-agi, Ɣani iḥessis-d i yimeslayen n ultma-s, alaxaṭer yerwa ddunit. Iḍ-nni akken iṭṭes, Ɣani yuki-d s lemɣawla, imi yesla i win isṭebṭben ɣef tewwurt n texxamt-is. Ikker-d, iruḥ ad iẓer wi yellan. Lameɛna ḥedd ur illi. Yuɣal ɣer wusu-ines, lameɛna yesla-yas i win isṭebṭben, i as-isiwlen s yisem-is. Ikker-d, diɣen iruḥ ɣer tewwurt, lameɛna ḥedd ur illi. Azekka-nni, yeḥka-yas ayen yeḍran i ultma-s. Nettat teɛqel belli Ṛebbi ibda as-ihder i gma-s. Teddem awal Ṛebbi, teɣra-yas imeslayen-agi seg Zabur n Dawed, imi d-iɛeggeḍ netta ɣer Ṛebbi di leɛtab-is. Yenna-d: "A Sidi Ṛebbi, ur iyi-nedder ara deg urfan-ik, ur iyi-ttɛaqab ara di zzɛaf-ik, ḥun fell-i, a Sidi Ṛebbi, imi ulwaɣ." Ɣani yeḥbes. Ɛni yulwa netta? Netta i iḥesben yezmer ad yerwel ɣef Ṛebbi, ad yettaxer ɣef lḥekma n yimawlan-is. Ɛni yulwa? D tidet, yufa iman-is di leɛtab ameqqran. Imeslayen-agi uɣalen fell-as am ddwa lɛali i as-ikksen leɛtab-nni. Yuɣal yendem, iqleb Ṛebbi ɣef i yennufeq. Iqbel lɛafu s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef i yennufeq diɣen. Yufa imiren lefṛaḥ d lehna. Yufa iman-is amzun ittuserreḥ deg wul-is, deg ṛṛuḥ-is, alaxaṭer ddnub-is ikkes. Yeɛqel belli mačči d Ṛebbi i s-ifkan lxiq-nni i yesɛa deg wul-is zik, lameɛna d netta iman-is. Imi yettuserreḥ seg ccehwat-is, seg nnfaq-is, yufa deg Ṛebbi lefṛaḥ d lehna. Iḍegger iḥeckulen d leǧmat-is. Wid i t-itessin ufan deg-s kra lekwaɣeḍ kan, d ijerbuben n lkettan. Acḥal i yewhem Ɣani imi yefhem ittkel ɣef leḥwayeǧ amigi ad yaf lehna d lmenɛa, rrbeḥ d lefṛaḥ. Aqcic-nni yuɣal ibeddel merra, ithenna, udem-is yecɛaceɛ s lefṛaḥ i yufa deg Sidna Ɛisa, win yesɛan tazmert yifen irkul tazmert n ssḥur. Tazmert-nni ur t-tesmenɛ ara kan seg lxuf i yesɛa imi yexdem kra n ccer, lameɛna tazmert n Ṛebbi tesmenɛ-it seg lebɣi i yesɛa ad itbeɛ ccer. Tura yebɣa kan lxir. A leḥbab, tettqellibem lḥuriya kunwi? Terwam leɛwayed n yimawlan-nwen, ur tebɣam ara ddin, tebɣam kan ttriḥ, ad tezhum, ad terwum ddunit. Ɛni tettafem lefṛaḥ d lehna di ssḥur, neɣ zzhu, neɣ deg politik? Ad tafem kan deg-sen ayen ara ken-icekklen, ara ken-yernun lehmum. Ma tettqellibem lḥuriya n ṣṣeḥ, ur rewwlet ara ɣef Ṛebbi. Qeṛbet ɣur-s, alaxaṭer d netta kan i izemren ad ken-yerr d iḥerriyen. Ma trewlem fell-as, ur tettafem ara lehna armi tuɣalem ɣur-s. Ɣani yufa laman deg Sidna Ɛisa ibeddel tudert-is merra. Yeɛni, d ṣṣeḥ, Sidna Ɛisa izmer ad ibeddel tikli n win yettqelliben lḥuriya? Win isellmen iman-is s lekmal i Sidna Ɛisa, ittkel fell-as weḥd-s i leslak. D tidet, yesɛa tudert d tikli tajdiṭ. Yettwakteb, ma yella walbeɛḍ i Ɛisa Lmasiḥ, d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atnaya uɣalen akk d tijdidin. Ɣani iḍegger agus-nni n lejmat, iḍegger tazmert n ssḥur, iqbel tazmert yifen tazmert-nni, imi d tazmert n Ṛebbi i yufa deg leslak n Sidna Ɛisa. Akkagni, win iqellben iman-is ɣef leḥwayeǧ tiqdimin n ddnub, tettuɣal tikli-ines d tin iṣfan, d tin iǧehden deg tazmert n Ṛebbi. Ṛebbi iqqar-as i win iqeblen leslak n Sidna Ɛisa, ǧǧet lɣucc, urrif, tiḥila, rregmat, imeslayen icemten, xemmemet ɣef leḥwayeǧ yusawen, alaxaṭer tudert-nwen teffer deg Lmasiḥ ɣer Ṛebbi. Ṣṣeḥ, jerrbeɣ annect-agi nekkini. Sidna Ɛisa imi yedder ass-agi ɣer uyeffus n Ṛebbi, yesɛa tazmert ad ken-isellek seg uɣluy, ad ken-isseḍher zdat uḍhar n lɛaḍima n Ṛebbi, mebla alummu, deg lefṛaḥ ameqqran. A leḥbab, tebɣam lḥuriya, lameɛna ur tebɣam ara ddin? Ɣur-wen lḥeqq, ddin d leɛwayed kan n medden ilan d imednuben zdat Ṛebbi. Xedmen lmejhud-nsen ad rebḥen laxert. Lameɛna, s ddnub ilan deg wul n bunadem ur yezmir ara ad yaweḍ ɣer lḥeqq d ṣṣfa n wul i yessuter Ṛebbi sɣur-s. Yerna ur tettafem ara lḥeqq deg ddunit. Ittwakteb i wid ittqelliben lḥuriya, lemmer ad ken-yerr Mmi-s Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet, alaxaṭer d netta kan i izemren ad ken-iserreḥ seg ddnub i ken-icekklen.